Zin asé, hás gorí Ruáingga koum zin asé. Aijja añárar fotá ziyán asé yían cíkostor mazé bodoli giyói. Aijja añárar izzot ziyán asé yían beizzotir mazé bodoli giyói. Aijja añárar kamiyabi ziyán asé yían tonozzulir mazé bodoli giyói. Aijja Ruáingga koum kessú zagar mazé, hono zaga, fottí ekkán zagar mazé kessún Mog bagir cíkar ói zargói, kessún militerir cíkar ói zargói, kessún ze bidecór mazé asé, ze ze decór mazé asé, hítar mazé kotol amor cíkar ói zargói. Ar kessún dhahatir dhahati gorí ar cíkar ói zargói. Ar kessún goribi muflesor cíkar ói zargói. Kiyá? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد. وقال الله تعالى في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. وقال الله تعالى في آية أخرى: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من وال. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين، أو كما قال النبي عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allaye añáre bála raikké. Acá gorí de Ruáingga koum zedún asó, onora beggín sóhi salamotor sáñte, afiyotor sáñte asó buli añí acá ummid gorí. Aijja añí onorar sámnottún kessú ekkán, beci noó, ekkán sualor juab, ekkán guruttofurno sualor juab loi házir óiyi. Allaye zodi toufik de de tákile añí onorar sámne boyan goríbolla sair. أقول بالله التوفيق. Añár mul hotá óilde, Allah taalaye hoódde, إن الدين عند الله الإسلام. Din Islam biyan asé yián Allah taalar din. Te din Islamore manaya zin asé iín, zin Allah taalare mane ar córiyotor hukum ahkamor pabondo, hínore ki buli hoó? Musolman buli hoó. Ziba Allah ek de yián, ar Huzur sallallahu alaihi wasallam Allah taalar nobi bonda de yián ekrar gore, ar córiyotor hukum ahkamore ki gore? Pabondi gore, adai gore, ibare musolman buli hoó. Te din Islam ziyán asé yián Allah taalar dinot dóti gile, Allah taalar dinore ze mane, ibare hoó de ki? Musolman. Toi Allah taalar din, din Islam ziyán asé yián Allah taalar din zodi dóti gile, din Islamore manoya ziba asé, iba zodi musolman dóti gile, toi zikka ikka musolman ziba asé iba izzot wala, wabitto corafot wala. Kintu kohón yar uldha, musolman ziba asé iba aijja erimma beizzot, erimma gulami zindigi, ine lancitor mazé kiyólla aijja iba cikar ór. Hé sualgán hári ek báittú fore, añí hé sualor juab somporke kessú hotá hobolla házir óiyi. Hé sualor juab Allah taalaye yar agottún Kuran Córifor mazé ki hoijjé? Diyé. Allah taalaye Kuran Córifor mazé hoódde, ذلك بأن الله لم يكن مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم. Allah taalaye Kuran Córifor mazé hoódde, añí hoódde bondar hálotore ottún foijjonto no bodoli. Ortát añí bondare ze niyamot ókkol di, ze niyamot, don sompot, mal sompotti, fuain suain, erimma cántir zindigi, ze niyamot ókkol di, niyamot ódin añí honótte bondattún hári loi no félai, honótte súliyóre loi nofélai. Zetún foijjonto niki bondaye nizor hálotoré, nizor obostare, nizor solasoloré ki nogoré, bodoli noféle, hétun foijjonto aññí hoóde íbaré, íbar hálotottún hoóde, íbar hálotoré nobodoli. وأن الله سميع عليم. Allah taala hoóde íba bicí zanoinna wala ar bicí fúnoinna wala. Toi ar uggwá ayator mazé hoór Allah taalaye, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Allah taalaye bondaré kothin obostár mazé, mucokkotor obostár mazé, gulamiyoti zindigir mazé, ottún foijjonto noféla, ottún foijjonto nobodole, zetún foijjonto niki maincé, ze koume niki nizor hálotoré nobodole, nizor obostare ki nobodole. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد له. Zodi Allaye zodi honóggua bondar, honóggua maincór zodi burai zodi erada goijjé de óigile, burai zodi saá de óigile, honóggua insanottún, honó moklukottún e cóttigan nái de, ki buli hoilé, híbaré hé mucokkot, hé azab, hé burai híyanottún nejat dibálla buliyóre, híyanottún hálasi dibálla buliyóre, híyanottún basai loibálla buliyóre, honíkkottún hoóde héttur ki nái, cókti nái. وما لهم من دونه من وال. Allah taalar elawa honóggua ki nái, modotgar nái. Te yíanottún Kuran Córifottún añára esposto bábe hotá buzí faijjí de ki buli hoilé, zetún foijjonto niki koume nizor hálotoré nobodolibó, hétun foijjonto íba gulami zindigiyotor mazé, mucokkotor zindigir mazé íba cíkar noóibo. Aziya sói añára musolman ze beggín óilde añárar bot amolor dá, añárar gunáhir amole. Gunáhir darai, añárar bot amolor darai, aijja añára kotole amor cíkar ói zargói, aijja añára beizzotir cíkar ói zargói, aijja añára risuwair cíkar ói zargói. Ekmatro añára diyan harone. Ek lombor mazé óilde Kuranore añára fidde félaiyi, córiyotor hókum ahkamore añára fidde félaiyi. Dui lombor mazé óilde jihad ziyán asé, yíanore añára ki de félaiyi, cúri de félaiyi. E diyan amolor darai añárar aijja erimma lancito, erimma beizzot. Kiyá? Huzur sallallahu alaihi wasallam uggwá hádisor mazé formadde, عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، عن النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. Huzur sallallahu alaihi wasallam formadde, beca beci koum, beca beci manúic ókkol, beca beci morotfuain maiyafuain hoóde, e Kuran ibár darai, añár Kuranor darai, añár Kuran zibá kitab asé, añár Kuranor darai beca beci hoóde manúic ókkol hoóde corafot wala, izzot wala, wokarot wala, bulondo mortoba foijjonto hoóde hásil goríbo. Zibáye niki añár Kuranoré sinar mazé lagai loibó, Kuran Córiforé sinar mazé lagai loibó, córiyotor hókum ahkamoré sóhi bábe manibó, híbaré hoóde hár duniyar tamam moklukattú aró, tamam insanottú aró íbaré aññí corafot wala, izzot wala, wokarot wala banaiyum. Ar zetará niki Kuran Córifottún, Kuran Córiforé fissá félai dibó, córiyotor hókum ahkamoré no manibó, zetará niki guná goríbo, Allah taala goittó hoiyé de yíar uldha goríbo, hítararé hoóde aññí ki gorí félaiyum, hálak gorí félaiyum, héndilla koum ín nodi ki ói zaibo, hálakiyotor sobob bonibo, tará hálak ói zaibo. Yá ziyán niki aijja añára horimma, risuwai, beizzoti, mucokkot ókkol añárattú ki gorér, uthá forer. Sóon báiyain, yíanottún e Kuranor hádisottu e hotá buzí faijjí de ki buli hoilé, musolmanor, din Islamor izzotor dá, córafotor, din Islamoré kayem rakonor diyan raz. Ek lombor mazé óilde Kuran, dui lombor mazé óilde jihad. Só, zetún foijjonto niki sahaba keram roziyallahu taala anhum ajmain Kuranoré nizor sinar mazé lagai raikké, ar jihadoré gorát táikke, hár wokto jihador mazé mocgul táikke, hétun foijjonto tará duniyar sobsaite izzot wala, wokarot wala, somman wala, ar fota nosib óiye tarattún. Kiyá? Tará Kuran Córiforé sinar mazé lagai raikké, jihadoré nizor ham gorí félaiye. Aijja añára edún beizzoti, risuwair cíkar ódde, kaferor Gulamiyoto zindegir cíkar ódde, ek lombor Kuran Córifottún añára fidholla félaiyi, Kuran Córiforé fidhi félaiyi, dui lombor mazé óilde jihad ziyán asé yían ki de félaiyi, cúru de félaiyi. Aziyan, onorá ekkán gótona soón, kuffare Mokka, Mokkar kafer mucríkin zetará asé, ítararé fottóm Allah taalaye hítararé ze rizuk diyóre hítarar búkor tokolif asé, yíanoré dur goijjé. Abar hítararé amon diyóre janor hóufottún taráre basaiyé. Zettót mazé Huzur sallallahu alaihi wasallamoré tarár hañsé de fáraiyé, tará Huzur sallallahu alaihi wasallamoré sáñte córkoci goijjé, ar Huzur sallallahu alaihi wasallamoré jútlaiyé, ar hítara húnrezir kotole amor dor faiyé. Ze surotor mazé tará kotole amor dor faiyé, Allah taalaye nobiré hókum diyóre, sáhaba keram ókkolore hókum diyóre, ítararé jihad goríyóre ki gorí félaiye, dóngco gorí félaiye. Kotole amor tará ki óiye de yían loi. Toi aziya yían añáráre kafer mucríkine kotole am gorí féler, kintu añáráre jihad ekkán foros óiye, onorá beggín sai táikko. Zar boitte tete nizam mari sai táikko. Ze koumor mazé Allah taalaye hoódde, ze koume niki jihadoré cúru dibo, hé koumoré añí zilloti, beizzoti, íta íbattún deci Allah félaiye, íbaré gulamiyoti zindegi hoódde añí íbaré ki goijjum, nosib goijjum. Íbaré gulamiyoti zindegi, íbaré riswai hoódde añí musallot gorí diyum. Ze koume niki jihad cúru dibo. Soón, ze koumor bútore jihad no táibo, hé koumor mosjid modosa, ebadotgá zin asé ín kafere furai dibo, zolai dibo. Onorá soón, Arkanor mazé añárar hodún mosjid modosa, nizor bafor dina mosjid modosa, kintu hor boro boro mosjid modosa furai de félaiye. Kiyá? Añárar koumor bútore jihad ziyán asé yían no tákar harone. Ze koumor bútore jihad no táibo, hítara jihad, zetún foijjonto jihad táibo, hétun foijjonto íbaye nizor dinoré baki tái faribo, nizor dinoré baki tái faribo. Ar zetún foijjonto jihad táibo, hás gorí jihad ziyán asé yían ekkán óilde musolmanoré ijtimai rakónor ekkán ras, musolmanoré bunda bani rakónor foijjonto ras. Zetún foijjonto koumor mazé jihad ziyán asé, jihad ziyán asé yían táibo, hétun foijjonto koume ijtimai sáñte tái faribo. Koum íba uggúa ummot boniyóre, uggúa koum boniyóre hérimma tái faribo. Ze surotor mazé niki jihadoré cúru dibo, hé mottor íba zora zora ói zaibo. Zora zora ódde gile íbar honó hákiyot no táibo. Íbaré furai faile hái faribo, hoitore faile hái faribo, íbaré fage faile hái faribo. Ze sáte hái faribo. Aijja Rohingya musolman só, kessú Mog bagir cíkar, kessú militarir cíkar, ze ze decót tar hé decór mazé kotolor cíkar. Kiyá? Añára zora zora ói giyói, añárattú jihad nái, jihad no tákar harone añára ek koum boni nái, ek koum boni nái de yían lla buli óre añáráre ze fate ze zentu sá, kintu añáráre ki gorer? Hái farer. Ze koume niki jihadottu bágibo, báiyain, hotá gán só, jihad ziyán asé yían moutor moidan, kintu e jihador darai musolmanore basai fare de, musolmanor zindigire basai fare de, jihador darai. Kiyá? Ekzon moriyóre 10 zonor janore basai fare, ekzon moriyóre 10 zonor tokolifore ki gorí fare? Dofa gorí fare de, ekmatro jihad. Jihador dara fare de, ar oinno hono kessur dara no fare. Ar hár ek bái, hár ekzon jihadolla buli toiyar ói zaigói. E hotá mone rakíba ki buli hoilé, onora jihad no gorí zodi, jihadore cúri diyóre zodi daizor goi dóti gile, kintu onora jihador mazé zeddúr no more, híyattu aró beci moriba. Aziya soón, añára zodi jihadore nizor ham banaitam, hár ekzon zodi jihadolla buli toiyar tákitam, hár ekzon zodi jihador moidanot lamitam buli, aijja kafer mucrikine, aijja Mog bagiye, militariye añárar koumorore endilla kotol am gorí no faittó, honótte kotol am gorí no faittó, kintu añára jihadottu bagonor darai añárare kotol am gorí fare. Yalla, onora hári ókkole zanaito sair, añárar emattoro beizzoti, gulamiyoti zindigir ar tonozzulir cikar óilde, ek lombor mazé añára Kuran Córifore fiddi félaiyi, dui lombor mazé óilde añára jihad ziyán asé yíanore cúri di félaiyi. Añára ótun foijjonto kamiyab hái hásil gorí no faijjum, zetún foijjonto niki añára Kuran Córifore sinar mazé lagai no loi, ar jihadore nizor ham banai, sob somoi hár ekkán hamor mazé jihadore añára samne rakí no fari, etún foijjonto añára kamiyabire hásil gorí no faijjum. Yíanolla e hotá céc goittó sair ki buli hoilé, añára hári ókke córiyotor hókum ahkamor pabondi ói, dui lombor mazé añára jihadolla fottí uggwá bái, fottí uggwá juwan, fottí uggwá zin asé beggín, añára ki alem, ki maistor, ki awam, hár eggúa bái, añára jihadolla buliyóre toiyar ói. Incállah añára hámaka kamiyab óiyum. Añára zodi bekkín ek boniyóre jihador malamit dóti gile, kafer mucrike ze añárar mosjid madrasa furai di félaiye, ze añárar nemot ókkol loi félaiye, incállah, incállah añára hámaka hín añára hásil gorí faijjum. Tái eddúr hotá céc gorí, Allah taala añáráre hár eggúa báiyore jihadolla niliyóre, jihador mazé bairiyóre, nizor koumolla jihad goríyóre, elai kalimatullar hátire nizor dinore baki rakíbolla buliyóre jihad goríyóre beggúnore cóhidor moot nosib gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين. آمين يا رب العالمين.